захало дуьйцуш ма хилла. ЙоӀа кӀанта боккъала а йигарна а, ярна а тӀедаьлча, оцу кхуьнга яа гӀертачо хаьттина дела, дӀатӀа бехк ма билла. Характер муха ю хьан иштта характер? Шен характер вий? ХӀара шен хураш гой хьуна. ХӀара хурашка иштта агӀор кхоьссина хуьлу ша балхара цӀа вогӀуш, шен законное настроение ю хьуна. Ну, хӀара шен хурашка охьа а таӀийна нисдуьллуш хуьлий, Дала ларйойла хьо шех бахар боху. Хьайниг муха ю аьлла хӀокху стага. Делахь, почти хьайниг санна ю, сайниг. Хьо балхара цӀа вогӀуш, хӀара шен ши куьг иштта чучча кхоьссина хуьлий? Шен законное настроение ю хьуна, чӀогӀа дика. Ну, шен ши куьг хаьдда хӀоттийна хуьлий хьо балхара цӀа вогӀуш? Суна бен дӀа а лаьцна, хьан хурашка муьлхачу агӀор тиллина хилча а бахар.